Segunda señal: presencia sanadora. Tu presencia parece tener un efecto transformador en otros sin que hagas nada específico. Jung observó que ciertos individuos, especialmente aquellos que han integrado su sombra y han hecho trabajo profundo de individuación, desarrollan lo que él describía como un campo psíquico sanador. No es que intenten sanar de manera consciente, es que su propia totalidad integrada crea un ambiente donde otros pueden iniciar su propia sanación. Esto funcionaría a través de la resonancia arquetípica. Cuando has reconciliado tus opuestos y vives desde una mayor totalidad interior, emanas una cualidad que despierta en otros su propia posibilidad de integración. Personas pueden buscarte en crisis sin saber por qué. Se sienten más calmadas contigo.